الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолашах хилла تحفيزه, адам дика хӀуманна тӀекхайкхар, адаме само яйтар. ТӀаккха и адам дика хӀуманна тӀекхойкхуш, цуьнга само йойтуш хенахь некъаш тайп-тайпана хуьлу. Аларца, масалан, хир йолу ял йийцарца, тӀаккха хир болу бекхам бийцарца, ялсамане хир ю аьлла хьахдарца. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адам диканне тӀекхойкхучу хенахь хьахош долчу хӀуманах дара хӀу царна хир йолу ялсамане хьахарца. Абу ХӀурайрата дуьйцу, цхьа гӀум аренгахь Ӏаш волу Ӏарбо хьавеара Пайхамар волчу, цо элира: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. ХӀай Делан элча, дика Ӏамалан тӀенисвехьа со, ас и йичи, со ялсамане гӀур волуш. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: تعبد الله لا تشرك به شيئا. АллахӀан Ӏибадат де, цуьнан цхьа а декъашхо ца веш. Тавхьид хила еза уггар хьалха. وتقيم الصلاة المكتوبة. Дала хьайна тӀеяздина долуш долу ламаз де, фарз ламаз. وتؤدي الزكاة المفروضة. Хьайна Дала тӀедожийна долу закат дӀало. وتصوم رمضان. Мархий бутт кхаба. То есть и ахь дичи, ялсамане гӀур ву бохург ду. ТӀаккха и аӀраби юха а вирзина, цо элира: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا, аьлла. Сан са карахь долчу Делора кхин хӀума совдоккхур ма дац ас. То есть ахь хьахийначул кхин хӀума совдоккхур ма дац, и хӀума ас дийр ма ду, кхин совдоккхур ма дац ас хӀума, аьлла. Оццул чӀогӀа Ӏалашо хуьлу-кх цунна и хӀума дан. Цу тӀехь чекхвала а. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم, и букъ тоьхна дӀавоьдучу хенахь элира Пайхамар: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. Ялсамане охӀланах волчу стаге хьажа шу лууш далахь, до хьенехе хьажа, аьлла. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь и аӀраби тӀекхайкхина цо бусулба дин арканаш кхочуш цо яре. И цо кхочушхетчи, цунна хир болу бекхам хӀун бу, иза ялсамане бу. Цундела иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна хир долуш долу дика хьахдарца адам тӀекхойкхура цу дика хӀумане. Цунах ду, масалан, ӀатӀа бин Аби Рабахьас баха: Ибн Ӏаббас элира соьга: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ Ялсамане охӀланах йолу зуда гайтий ас хьуна, аьлла. Ас элира цуьнга: гайтахьа, аьлла. И доза зуда ю хьуна, элира цо. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, йиира иза. Цо элира ша вахьа оьгу. Вахьа оьшуча шен тӀера бедар дӀаясталой, Ӏаврат гучудолу шен, ког балахь, нос делахь. فادع الله لي. АллахӀ Деле доӀа дехьа суна, то есть и хӀуманах ша хьалха яккха алий. Иза баланах ша хьалха яккха алий. ТӀаккха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: إن شئت صبرت ولك الجنة. Хьайна лаахь собар де, хьо собаре чекхъялахь, ялсамане хир ю хьуна. وإن شئت دعوت الله أن يعافيك. Хьуна лаахь ас АллахӀ Деле доьху хьуна, хьуна дарба де аьлла. Иза зудчо элира: أصبر, ас собар дийр ду, собаре чекхъер ю со. Цул тӀаьхьа элира цо: إني أتكشف, делахь ша кхетам чуьра яьлла вахьа оьшучи, шен бедар тӀера дӀасайолий, масалан, Ӏаврат гучудолу шен, масалан, ког я куьг я пхьарс. فادع الله لي ألا أتكشف. ТӀаккха Деле дехахьа суна, сан меже гучу ца ялийта. فدعا لها, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна доӀа дира. Цунна и вахьа оьшучи, меже цунна гучу ца ялийтарца. СубхьаналлахӀ, иштта хилла сахьабияташ. Иштта хилла бусулба зударий, шайша кхетам чохь боцучу хенахь шайн меже гучуяларна кхоьруш. Тахана кхетам чохь болу зударий, и дӀа ца хьуле, гучуяккха гӀерташ хьийзаш хуьлу мелхо а. Со ца гинчун ши бӀаьрг болийла аьлча санна, и массо а агӀора шен меже гайта гӀерташ. Лераме болуш болу зударий, эхь-бехк шайгахь хилла, ийман хилла долу зударий уьш муха хилла, шайша кхетам чохь боцуш вахьа эгчи, шайн куьг, пхьарс, хӀума гучудаларна кхоьруш хилла. Цаьргара и гучудаьлча, Дала барт хоттур бац, хӀунда аьлча шен хьекъал чохь йолуш хилла хӀума дац иза. Тахана зударий шаьш арахь ца гича, интернет чохь чукхуьйсуш, цу чохь гина а гур бацара техьа шаьш бохуш. СубхьаналлахӀ, тахана санна берзина бовла гӀерташ хан хила а хиллийтехь. Иштта Анас ибн Малика баха: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ансараш болчу цхьа стаг вахийтира, уьш хьагул а бина, цхьана четар чохь Пайхамар элира цаьрга: «اصبروا حتى تلقوا الله ورسوله، فإني على الحوض». Собаре хилалаш, АллахӀан а, элчанна а шаьш дуьхьал кхетталц, Хьавд олу хинехь хир ву шуна ша. Цигахь хьоьжуш хир ву шуна ша шуна, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тӀекхайкхира дика хӀумане, муха, собаре хила аьлла. Собаре хилча хир дерг хӀун ду царна? Ялсамане ю иза. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаьнакхетар бу уьш Хьавд долчохь. ТӀаккха шеко йоцуш ялсамане чу гӀур бу уьш. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адам цхьана хӀуманна тӀекхойкхучу хенахь, само йойтучу хенахь, хьахийначу хӀун ду, ялсаманеца уьш тӀекхойкхуш, Савбано дийцина хьадис: «من يكفل لي أن لا يسأل الناس شيئا». Хьан тӀелоцу ша нахе цхьа а хӀума доьхур дац аьлла. «وأتكفل له بالجنة». И цо тӀелацахь, ас цунна ялсамане хир ю аьлла тӀелоцу. ТӀаккха хӀара пайхамар шегара дуьйцуш дац, Дала дина долу вахьйу цӀе. فقال ثوبان, иза сахьабичо элира Савбано, أنا, ша тӀелоцу, ай Делан элча. فكان لا يسأل أحدا شيئا. И Савбанна цхьа а хӀума йоьхуш вацара иза. То есть цхьа а хӀума аьлча, я йоккха, я жима, я цхьа а хӀума ца йоьхура цо нахера. То есть абсолютно цхьа а хӀума. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нах тӀекхойкхура гӀазавате, царна дагатоссуш, цаьрга само йойтуш хир йолу ялсаманеца. Бадр гӀазаватехь элира пайхамар: «قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض». ГӀовтта тӀаман, гӀовтта ялсамане даха, шен шуьйралла стигланаш, латта а санна йолу. Ӏумайр ибн Хьумам ал-Ансарис элира: «Я, хӀай Делан элча, جنة عرضها السماوات والأرض». Ялсамане шуьйралла стигланаш а, латта а санна ю, хӀай Делан элча, аьлла. Пайхамар элира: «نعم, хӀаъ». قال: «بخ، بخ», элира цу стага. Ӏарбоша шаьш цхьа реза болчу хенахь олуш дош ду иза. Ткъа пайхамар элира: «И дош хӀунда элира ахь?» аьлла, и «بخ، بخ» аьлла. Цу стага элира: «ХӀай Делан элча, ша и элира, эцу ялсамане охӀланах ша хиларе сатуьйсуш». ТӀаккха пайхамар элира Ӏумайре: «فإنك من أهلها». Хьо тӀаккха цу ялсамане охӀланах ву хьуна, аьлла. Цо хӀун дира? Ша юуш хилла йолуш йолу хурманаш хьа а эцна, кхалла а кхаьллина, юха охьакхийсира цо уьш. Охьакхийсина элира цо: «ХӀокху хеннал со вахахь, баккъала ма деха дахар ду хӀара», аьлла. Шен карара уьш дӀа а кхийсина, тӀом бан дӀа чу хьаьдира иза дӀакхалхалц. Иштта пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь, ялсаманеца адам дика хӀумане тӀекхойкхуш, хӀара шен кехат а эцна Къайсар волчу дӀагӀур верг мила ву, цунна ялсамане хир ю-кх аьлла. Цхьана стага элира хьала а гӀеттина: «وإن لم أقتل», со вен ца вехь а, то есть цига дӀа а вахана, и кехат дӀа а делла хьавеача а, суна хилла цхьа а зе доцуш со хьавагӀахь а, тӀаккха а хир ю суна и ялсамане аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإن لم تقتل», хьо вен ца вехь а, хир ю хьуна ялсамане аьлла. И стаг дӀавахара, цул тӀаьхьа Къайсар волчу некъахь и Байтул-Макъдисе вогӀуш тӀенисвелира иза, и кехат цунна дӀа а делла, и хӀума, то есть дех дийцар ду иза, и хӀума дира цу стаго. Цу хьадисехь билгалдолуш дерг хӀун ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг дика хӀума даре тӀекхайкхина, цунна хир болу бекхам ялсамане хьахадарца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане хир ю аьлла чӀагӀо ярца, дика хӀумане тӀекхайкхинчарах ву Анас ибн Малико дуьйцу хьадисехь. Пайхамар йовм Ухьуд гӀазотехь цхьа кӀезиг нахаца висира иза. Уже бусулба нах эша буьйлабеллачу хенахь. ВорхӀ стаг вара ансарша, къурайшех ши стаг вара. И керста нах вайх юхатухур волчунна ялсамане юкъа волуш хилла пайхамар. Я шен царна ялсаманехь цхьаьна хир ву-кх иза олий. Ансарша цхьаъ хьалха волий дӀавоьдура, тӀом бан и дӀакхелхара иза. Иштта юха и керста нах тӀетаьӀаш ницкъ бира царна, юха ансаршах цхьаъ хьалха волий дӀакхелхара, пайхамар и дош мел олу. ТӀаккха иштта и хьал нислуш ворхӀе а ансари дӀакхелхира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира шен шина накъосте, шеца цхьаьна волу вукху шинга буха висина волуш волу: «Ма ансафна асхьабана», — аьлла. То есть вай накъосташца инаг нийсо яц вай, бохург хӀун ду? Царна зулам дина бохург дац иза. То есть къурайшах шиъ висина, ансарша ворхӀе дӀакхелхина бохург ду иза. То есть ансарша ша верг хьалхавелира, буха висина волу ши къурайшех шиъ цхьа тӀамна дӀа ца вахара иза, и бохург ду иза. Цхьаболчара кхузахь бохург хӀун ду аьлла, и бевдинчара динарг дика хӀума дац иза аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хӀуманна тӀекхойкхура, стаганна Дала гечдийр долуш долу хӀума хьахадарца. Цхьа нах цхьана дийнахь маьждиг чохь гулбелла Ӏели, Зубайр, ТӀалхьа, СаӀд волуша, кхин нах бара дуккха цу чу гулбелла. Ӏусман веара. Ӏусман ван а веана, цо элира: «Кхузахь вуй ТӀалхьа, Зубайр, СаӀд?» — аьлла. Цара элира: «Ву», — аьлла. Цо элира: «Ас Аллахьца доьху шуьга, пайхамар олуш хезирий шуна, хурма якъош йолу цхьа гӀирс, цхьа хьенех дина долчу тайпанера и эцначунна Дала къиношна гечдийр ду», — аьлла. То есть и эца, эца бусулба нахана Ӏаддитинчунна. Вукхара хезира шайна элира. Цо и эца а эцна, бусулба нахана Ӏаддитира иза. Иштта ван а веана, то есть пайхамар волчу ван ша мича хӀун дан деза аьлчи, маьждиган Ӏаддита иза элира пайхамар. Иштта хаттар дора цо, цхьа хьенех дина гӀу эцначунна пайхамар гечдийр ду аьлла хезирий шуна, и гӀу хьаийцира цо. Цхьа эскар кечдинчунна, Табуке доьдуш долу эскар, цунна пайхамар Дала гечдийр ду аьлла хезирий шуна аьлла. Хезар аьлча, дӀа а вахана, и долу эскар ийцира. То есть и эскар кечдеш болу гӀирс ийцира цо. Цхьа а хӀума царна эшам боцуша, то есть массо а хӀума царна кечам бира цо. Долу эскар кечдира цо. То есть Дала шена гечдийр ду хиъчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума динчунна Дала гечдийр ду аьлчи, и хӀуманаш, и мел долу хӀума дан гӀерташ Ӏусмано шега далуш дерг шадерг дира царах. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, адамна тӀекхойкхуш хилла тӀом баре, масалан, керста нах байаре. И керста стаг вийначунна цунна ю, цунна тӀаьхьа йолуш йолу хӀума аьлла. «من قتل كافرا فله سلبه», аьлла. Керста стаг вийначунна ю, цу керста стагана тӀаьхьа йолуш йолу, цунна гӀирс цунна бу иза аьлла. Цунна хьакъ ду иза, кхо вийна иза, кхунна ю иза. Абу ТӀалхьата 20 керста стаг вийнера тӀамехь. И церан массеран а 20 стага, церан доспехаш, церан гӀагӀ, мел йолу хӀума, гӀирс ша берг Абу ТӀалхьатана бисира. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хӀуманна тӀекхойкхура стаг и хьаставарца. Ӏабдуллахь бин Ӏумаран цхьа гӀан гина, и гӀан дийца а дийцина, цул тӀаьхьа Хьафсате дийцира цо, шен йише Хьафсату пайхамаре дийцира иза, цул тӀаьхьа пайхамар элира: «نعم الرجل عبد الله، لو كان يصلي من الليل», аьлла. «Ма дика стаг ву-кх Ӏабдуллахь», аьлла. Ӏумаран кӀант, «Ма дика стаг ву-кх Ӏабдуллахь, буьйсанна гӀоттуш ламаз деш валахьара иза», аьлла. То есть пайхамар хьаставина-кх иза. И дахьара, гуттар а диканиг вара-кх иза аьлла. Ткъа Салимо боху, и цул тӀаьхьа дуьйниг Ӏабдуллахь наб еш вацара иза цхьа кӀеззиг ме. И дӀакхалхалц. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаставарца дика хӀуманна тӀекхайкхина иза. Цундела цхьацца хенахь адам хьасто дезаш хуьлу дика хӀуманна тӀекхойкхучу хенахь. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаставеш дика хӀуманна тӀекхайкхинчарах ву СаӀд ибн Аби Ваккъас. СаӀдо боху, цхьа мушрик нахах цхьа стаг вара, гуттар а бусулба нахана ницкъ бинера цо. Бусулба нах дуккха байинера цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Ӏад хьаделира. Цу чуьра чӀуй хьабелира, стрела хьабелира шега. Элира цо эцу керстаган, СаӀда чӀогӀа нийса чӀуй кхуш хилла ву. «ارم فداك أبي وأمي», аьлла. Тохалахь цунна, элира пайхамар, кхоссалахь иза. Сан да а, нана а ма хиндели ша хьуна, аьлла. То есть сан да а, нана а хьуна ма хиндели бохург ду оьрсийн маттахь. «Да будет мой отец и мать выкупом за тебя», бохург санна ду. Сан да а, нана а ма хиндели хьуна, элира ша, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀде. Ткъа СаӀдо и стаг, и керста стаг, и чӀуй тоьхна вахьавеллира цо иза. Аркъал яккхийтира цо иза тоьхна, стрела тоьхна. И стаг вахьавоьжира Ӏаврат гуча а долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира и стаг вийча. ХӀоккхахь гойту вайн СаӀдо, цхьаболчара аьлла, цхьаболу сахьабаша, СаӀдан неме пайхамар, Ӏалайхиссалату, олуш хезна дацара иза, сан да а, нана а ма хиндели ша хьуна, аьлла. Делахь цул тӀаьхьа СаӀдо оцу хенахь аьлла и дошнаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀд бин Аби Ваккъас воцчунна, Зубайрана аьлла, и сан да а, нана а ма хиндели хьуна, аьлла. И шиъ воцчунна кхин аьлла дац. И шиъ хьаставарца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхайкхина и шиъ дика хӀуманна. Иштта адам дика хӀуманна тӀекхайкхорах ду, церан оьгӀазло меттахъяккхарца. Пайхамар элира: «من لكعب بن الأشرف، فإنه قد آذى الله ورسوله», аьлла. Мила ву КаӀб вийр верг, КаӀб ибн ал-Ашраф? АллахӀана а, цуьнан элчанна а зе дина цо бохург ду, царна вонаш дийцина бохург ду иза. Ткъа Мухьаммад ибн Салама элира: «ХӀай Делан элча, ша вей иза», аьлла. Пайхамар элира: «ХӀаъ», аьлла. Цул тӀаьхьа долу дех дийцар ду иза, КаӀб ву, Мухьаммад ибн Маслама, цуьнца волу тобано баха а боьлхий, вей КаӀб. Иштта, масалан, бусулба наха дика хӀумане тӀекхайкхаре, уьш оьгӀаз бахийтар, церан меттахдаккхарца а хуьлу. Иштта адам дика хӀумане тӀекхойкху, дика хӀумане тӀенисдо. Иштта адам тӀекхойкху дика хӀуманга, и адам майралле кхайкхарца. Ухьуд гӀазотехь пайхамар шаьлта хьаэцна, элира: «ХӀара шаьлта соьгара хьан хьаоьцу», аьлла. Наха куьйгаш хьадайтира ша-ша оьцу аьлла. Ткъа пайхамар элира: «فمن يأخذه بحقه؟» ТӀаккха шена дала ма-деззара хьакъ дӀа а луш хьан хьаоьцу хӀара шаьлта аьлла. ТӀаккха цхьаммо хьа ца ийцира иза, Абу Дуджана висалц. Кхечу риваятехь Зубайр ибн ал-Ӏаввам, иза а гӀиртина, и хьаэца делахь, цуьнга пайхамар ца делла иза. Абу Дуджана ша оьцу элира. Хьаэцчул тӀаьхьа пайхамаре элира цо: «Ай Делан элча, цунна хьакъ царна и хьаэцар бохуш дерг хӀун ду?» аьлла. Пайхамар элира: «ألا تقتل به مسلما، ولا تفر به عن كافر». Иза ахь эцу шаьлтаца бусулба стаг вен а ца вер, керста нахах и шаьлта карахь долуш хьо вада а ца вадар, и ду хьуна иза аьлла. То есть керста нахах ахь дӀахьакхар бохург ду-кх иза. Цул тӀаьхьа Абу Дуджана чу вахара и кершнийн могӀарш декъа а доькъуш. И цхьа зуда яра эцу тӀамехь, и шайн керста нах иракарахӀиттош, цхьацца байташ олуш. Иза байташ царна шайн иза уьдуш болу нах, уьш иракарахӀиттабора цо. Тхо, масалан, гуттар лекхарчу седарчийн йоӀарий ду тхо бохуш, то есть оццул чӀогӀа кӀентий бу тхан дай бохург ду-кх иза. Иштта йоӀарий бу шаьш, церан йоӀарий ду тхо. ТӀаккха тхо лелаш ду вахьадехкина долу гӀайбеш тӀехула бохуш. Нагахь санна шу эцу мостагӀчунна тӀеберзахь, оха мара бухкур бу шу. Оха шуна некъ тоссур бу, хаза кӀаденашца некъ буьллур бу. Амма шу юхаберзахь боху, то есть шайн майрошкий цаьрга деш къамел ду цара. ТӀаккха тхо шух къаьстар ду шуна боху. Шу дезаш доцуш, шу оьшуш доцуш. Иштта и стихиш йоьдуша, и байташ олуша, шайн керста наха майра бохура цара. И зуда е тӀевахара Абу Дуджана, и е шаьлта хьала а айдина, цул тӀаьхьа Ӏаддитира цо е ца юьш. И ша дерг хьоьжуш Ӏаш цхьа сахьаби вара Абу Дуджанас цо шаьлтаца хӀун до. Цуьнга хаьттинчу хенахьа, и зуда е хӀунда ца йира ахь аьлла, хӀунда аьлча тӀамехьа, цу тӀамехь дакъа лоцуш йолу зуда, и е мегаш ду. И е хӀунда ца йира ахь аьлчи, цо элира: «أكرمت سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقتل به امرأة». Элчан шаьлтан лерам бира аса, цуьнца зуда е ца юьш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика хӀуманна адам тӀенисдора, тӀекхойкхура, само йора, или само йойтар, цу стагана хир долу дозалла хьахадарца. Элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لأعطين الراية غدا رجلا يفتح على يديه». Кхана ас хӀара байракх дӀалур ма ю, цу стеган куьйгахула Дала толам лур болуш. И стаг ву хьуна «يحب الله ورسوله، ويحبه الله ورسوله». АллахӀа а, цуьнан элча а везаш ву иза. АллахӀана а, цуьнан элчанна везаш ву иза. СубхьаналлахӀ. Ткъа нах хьаьнга лур ю те и байракх бохуш, ша-ша хиларе сатуьйсуш, яьхьира цара и буьйса, Ӏоьренга бовлац. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату, вайна ма-хаъара, Ӏелига дӀаелира и байракх. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаша дика хӀуманна тӀекхойкхура тайп-тайпана некъашца. Цундела даӀват деш волу стага цунна довза дезаш хьал ду иза. Хьехам бечун, хьехар дечун, ша даӀват деш аьлла, цу хӀуманца билгалваьлла вацахь а, делахь хӀора а вайх цхьана хьехар деш, хьехам беш, диканиг олуш хуьлу-кх. ХӀора стагаца шен-шен кеп хуьлу-кх адам. Нийсонан тӀекхайкхар, дикане тӀекхайкхар, хир йолчул ял йийцарца, хир йолчул ялсамани йийцарца, хьаставарца и стаг. ТӀаккха Дала цунна гечдийр ду аьлла долуш долу хьадисаш, хӀуманаш хьахадарца, аяташ хьахадарца. ТӀаккха некъаш иштта тайп-тайпана хила безаш бу. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.